Horas. Las roha pajumpang hita muse angka dongan di partangiangan Palambok Roha marhite channel YouTube YKB na marhata Batak. Andorang so tatangihon hata ni Tuhanta, parjolo martangiang. Mauliate ma di Ho Tuhan, ala tongtong asi roham di hami. Di otik na marsaor dohot Ho marhite hatam. Rohai ma hami di bagasan tingki, urasi hami, asa tama hami ale Tuhan di harbadiaon. Marhite Anakmu Jesus. Di hamuna ale angka dongan, ia sipahusorhusoron ni rohanta sadari on dibuat sian buku Passion Mekal na marondolhon Ginjang dope ari. Sian hata ni Debata na tarsurat di buku 1 Musa 29 ayat 1 sahat ro di ayat 14. Jala na gabe pangusapan ni sipahusorhusoronta i ma di ayat 7 na mandok: Dung i didok si Jakob, ida ma, ginjang dope ari, ndang dope jumpang tingki papunguhon pinahan. Sobur hamu birubiru i, dung i aduadu hamu pajampal. Ndang do golap di hangoluan ni jolma di atas. Songon i do muse arian dohot borngin. Arian mangalehon tingki di jolma mangula ulaon, jala di borngin ni ari ma mangula. Nunga diaturhon Debata na manompa i. Asa ginjang arian dope mangula ma hita. Unang manolsoli muse jala so ada. Topet di pardalanan mangaririt Tomas Sarige do, jala pajumpang do angka parmahan di Haran. Topet arian do hatiha i, jala angka parmahan i hundul-hundul paimahon angka donggia na asing dope, asa rap painumhonsa nasida di na pinarmahan. Tung si Jakob do angka parmahan i mangan minum angka donggia i. Diulakhon nasida muse parmahan. Arian dope. Sasintongna manungguli angka parmahan i do si Jakob, asa denggan mamangke partingkian na adong dope. Ai molo dioloi angka parmahan i pandohan ni si Jakob i, ima na pajumpangkon ibana do si Rahel. Ian Debata do na mangaturhon partingkian na songon i. Hurangan na sada boi dipangke. Jala ni ginjang-ginjang dope ari, ingkon mangula do hita mansai. Adong partingkian tu diri sandiri, adong tingki marsurupan. Adong alana tung tahatoluhon do dongan na asing. Dalan na dumenggan mandai na uli di ngolu on, i ma na bisuk mangula siulaon. Pasidungkon ulaon. Tahilalahon denggan dalan ni pangulaon. Huhut masiurupan, masitekonan dohot dongan. Martangiang ma hita. Jadi Tuhan, tutu do pangkeon nami do tingki dohot denggan. Boi hami masiurupan dohot angka dongan. Di angka ulaon na denggan i, las roha nami, dumuli ma. Ulaon hami. Pargogoi ma hami di bagasan. Marhite Anakmu. Songon i ma jolo angka dongan partangianganta di tingki on, like, subscribe, ni sadia ma muse tu angka dongan na asing. Marhite-hite na parsidohot hami na barita na uli tu sandok. Rap do YKB na marhata. Sai dipasu-pasu.